Ingukugwata ugeni mutegeri wetu o kairi. Ukethirwa weja onendi turiruga sweet and sour pork. Na mutegeri wetu, itite na mbere bwega nandi, ririkana itumikire ki mood ya simmering kenda nyama cietu cia bwega, na niguo ikari uu. Nandi ririkana itutigaririe cornstarch kana cornstarch i mutu jwa mpempe, chuthi jugetwa cornstarch, jukia cornstarch yeku nandi iria tutigaririe iciko biiri, ukoroge. Ukoroge nyama cietu nandi, ki nyama ciaku riria ciaya, ukoroge cornstarch. Ririkana i sweet and sour. Cornstarch ni ikurituia gravy, gravy ikethirwa iritui kiasi, na niyo iu nandi mie ndagika ingi 3 kana 5 au ukunikirite. Mutegeri wetu, kunde yetu nayo iri tayari, ti iu tugwita kinya mwanki. Na mucere jwetu kinya ju jwi tayari, kinya ju tukarita mwanki. Nandi mutegeri wetu, ndirenda tuthithie juice, juice ya pineapple. Iji i njira imwe ikugitanga pineapple. Mutegeri wetu, ririkana umithambie bwega. Turenda kuthithia na the best way ya kuthithia pineapple juice, mutegeri wetu, ii ugekira runji rwina mpio bwega, kana ugekira ice cubes. Nukwona? Ii njira very simple kuthithia mananasi. Very simple. Very simple. Aja kinanasi giaku. Aja kinanasi giaku na ukirita. Na ukirita. Mutegeri wetu, no wikire runji rwaku ruria rwina mpio, kana ethirwa utina runji rwina mpio rumite fridge-ini, ugekira ice cubes. Ehe. Twe twikire runji rwetu just lukewarm, I mean, room temperature runji just enough. Tutikwenda kuthithia kinya inyingi nontu i kinanasi kimwe, na tugekira runji kuringana na uria tukwenda iri thick bung'ana. Ririkana narua turiuga i murio murio. Ki kawaida ti lazima wongere cukari, indi ki menu iji ya narua, no twongere gacukari kidogo. Kinanasi no kithirwe giti sweet enough, just 1 tablespoon. Wikire cukari yeku au. Riu u mix cukari bwega. Cukari nandi, it's fully mixed. Ni mix bwega, yukia jagi yeku. Ririkana, ukethirwa wina runji rwa mpio rumite fridge-ini, iru rwega rwa kuthithia our fresh pineapple juice. Araithirie uria ithagirwa ithongi, mie time kenda isettle. Umie time kenda isettle. Juice yetu iri au, nandi tukatega irio bietu uria bikari, and I believe buru buru irio bietu biire kabisa. Bionthe nandi bi tayari, kunde ni ire, iri tayari, mucere jwetu iyuire, jwi tayari. Mucere juri tayari, nandi gatwikire ki plate. Tuthithie presentation. Mucere, jukia kamucere gaku. Ririkana mutegeri wetu, tugire turiria mucere natural. Absolutely natural. Jutina any additives or anything. Pure white boiled rice na teo iu. Aha. Tutege nyama iria cietu sweet and sour. Ati uu ni kuoneka iri sweet. Nyama ii cietu cia ngurwe. Nyama ici cietu cia ngurwe. Sweet. Uu niu ikari mutegeri wetu. Ni kwendeka kinya ki metho. Urikire karutere au. Mutegeri wetu, jukia kunde yetu nayo. Ririkana tutirugire kunde inyingi nayo. Gakunde getu nako ti kau kari au. Na tugukari na kunde fresh from the farm. Kunde yetu, nayo ti mutegeri wetu. Juice yetu nandi ni iceturire. Uu niu juice ya pineapple juice. Tiraceturwa bwega. Ukona yaceturwa bwega, mutegeri wetu, ikethirwa iri nthi, foam ithirwe iri au iguru. Mutegeri wetu, narua tukurugaga mucere jwetu just white boiled rice na kunde na sweet and sour pork, na ibio bi nandi biri tayari. Oh, i very, very sweet. Sweet. Kunde yetu, nukwigua completely iu ikunde, itiungenwe na into bingi. Na mucere jwetu ijwire bwega, na icio biu nandi. Alafu aja ndi na my fresh pineapple juice, iria iri na murio muno nontu iritania na into biria bina sukari, it's also sugary. Mutegeri wetu, ibwega nontu bwa kuumiria ukethirwa wina batu igita riu rionthe. Iyo ni woku, Ked Joy, ki mubango jwetu Rikone aja Weru TV. Ibwega. Muga mutegeri wetu wa Weru TV, ingukugwata ugeni o kairi ki mubango jwetu aja ki Weru TV Rikone. Riitwa riakwa i Ked Joy. Ngikuretaira menu yetu ya narua mutegeri wetu, tayo nyama cia ngurwe, iyo twitaga pork, na niyo iji, na pork yekwa i very fresh, uguo ukwona. Pork iji yetu tukaria amwe na mucere jutherukitue, arafu turie na vegetables, tacio kunde, na yeri aja, na kunde yeku, mutegeri wetu, ugakarie ukethirwa ni kunde fresh, preferably ukethirwa i kunde uritite kuma ki your shamba. Na mbere yekwa ndi na into biria ngwenda turuga, into biu bi menu iu ndakwirira, twi na pilipili hoho, tiyo iri aja. Mutegeri wetu, ki pork iji yetu, iria tugwita sweet and sour. Ina murio na ina ng'ana. Nubaterie gutumira celery. No kethira utina celery, mutegeri wetu, spinach niyo more available na niyo iu tugatumira spinach. Tutumire gitunguru na nyanya. Tutumire shallots kana itunguru biria bia green. Kimiru imbigagua mono tukibiita itunguru bia miti. Tugatumira mananasi. Tijo jau. Tugatumira kinya ngara ya white, ngara yekwa iria aja ngakwonia uria ukathithia. Iji nayo i cornstarch. Tugatumira cukari. Ririkana ina murio na iri na ng'ana. Cukari yetu nayo iri aja. Tugatumira ketchup nayo iri aja. Tucoke tutumire soy sauce, na tiyo iu mutegeri wetu. Alafu tugekira kiria twitaga apple cider vinegar, kenda sourness itonya. Mutegeri wetu, njukia, njukia nyama ciaku, tayo pork, na ta withire, ririkana ukarita maguta jaria excess, na kinya ukagitanga, no ugitange tu strips uu, kana ukagitanga cubes. Iji yetu, mutegeri wetu, gatugitange twi tu cubes uu. Aja ki mubango jwetu rikoni, itwetikanirie baria barija tunyama twina maguta, ti lazima urite maguta jaria excess. Jukia nyama eku tiu. Tukathithia kiria gitagwa seasoning, mutegeri wetu, na seasoning tukamithithia uju. Ririkana i sweet and sour. Uju niu tukamithithia, jukia nyama ciaku cionthe. O thithie uu nyama eku niyo iji. Tukathithia seasoning, na tukathithia seasoning na into bibi biri aja. Mbere ma, jukia gacumbi. Chumbi, gaciko karia kanini, teaspoon, tu season na gacumbi, niyo iu. Tucoke tujukie soy sauce, tiyo iu. Soy sauce nayo irendeka iciko biiri kana kuringana na irio biaku uria bing'ana, biakwa geta biiri na nusu. Iu i soy sauce, mutegeri wetu. Iu i soy sauce. Tugacoka twikire the egg, the white part ya ngara, niyo iji, the egg part. Mutegeri wetu, ririkana, tutikwenda gwikira the yolk. Tutikwenda gwikira the yolk. Niyo iu. Niyo iu. It's a very easy way ya kurita. Na niyo iu. Iu niyo i ngara yetu, twekira the egg, the white part. Alafu mutegeri wetu, jukia gacukari, ririkana, i sweet and sour. Twikire chumbi nandi tugwikira cukari, teaspoon ing'anene chumbi na cukari ing'anane. Ciang'anana, mutegeri wetu, jukia nandi gitunguru giaku kiria twitire i gitunguru kia mati, takio giki, the shallot. Nayo jukia ugitange. Ii nandi seasoning, no seasoning ni turi gitanga. Tumira itunguru bietu bibi bia mabura. Bitunguru bia mabura, jukia. Ririkana mutegeri wetu no seasoning ni turi. Matikio kiu. Wekira into biu bionthe, ki nyama cietu sweet and sour. Koroga. Koroga. Ririkana inyama cietu cia ngurwe. Mutegeri wetu, raithiria wone. Kinya utegete uu, already ni ikwoneka ikiendeka kimetho. Othithia, orikia kuthithia seasoning, no wike nyama ciaku karutere, gwatia riko. Aha. Ririkana mutegeri wetu, aja rikone rietu tutitumaira maguta jangi, tutumaira maguta ja vegetable oil, na tutitumaira maguta jamaingi. Tumaira maguta kidogo. Nyama yetu ikimixaga uu, into biu bigitonya ndene bitwathithia seasoning, nabio mutegeri wetu, maguta iciko biiri. Gitanga gitunguru giaku. Gitanga gitunguru giaku. Gitanga gitunguru. Turitumira gitunguru na tutumire piripiri hoho. Piripiri hoho yetu, ririkana mutegeri wetu, umitumagira accordingly. Akethirwa twi tu size tunini, ukethirwa twi tu size tunini, ugekira yonthe, indi ii yetu ni nene. Ndirenda uka nusu, and at this stage, batwi tugatumira spinach, maguta jetu jakiijaga uu, spinach yeku, gitanga biu bionthe biri amwe. Aha. Biu ikira kiriko. Biungene ou. Ririkana mutegeri wetu, turiruga iria tugwita sweet and sour. Nyama cia ngurwe iria ciina murio na ciina ng'ana. Iji turiruga mwanka cia soft. Turiruga mwanka cia soft. Turenda bithirwa bi very soft. Na tukeja kuthiria the nutritional value ebio. Othiria gwikira gitunguru giaku na hoho na spinach. Ririkana i sweet and sour. Ukeja na chumbi eku kairi na cukari, nacio wikire kidogo, half a teaspoon kana quarter, na gacumbi nako. Ririkana mutegeri wetu, i sweet and sour. Sweet and sour. Sweet and sour. Iye mbara kidogo, urite riko. Iu wike kando, cietere the next step. Na ticio iu mutegeri wetu, kunikira nandi cietere the next step. Na ririkana tutireka riko gatworia mwanki kabisa, na ikio tweka au. Arafu mutegeri wetu, othiria gwika uu, iju nandi ujukie pan yeku. Pork yetu i well seasoned. Ija nandi kenda nguonie the next step. Ikira maguta, wikire maguta ja deep frying. Use a quart. Na jaye bwega. Wekira maguta uu, ija ujukie cornstarch eku. Na tiji cornstarch ekwa. Jukia cornstarch eku nandi ucoat. Uthithie iria tugwita coating, ii gukari 1 full cup of cornstarch. Uthithie coating. Cornstarch ni ya kurigiriria bibi bionthe twikire bigeta na maguta kenda bia completely sealed. Completely sealed. Rika na aja mutegeri wetu twina nyama yetu e ngurwe, tayo pork, ikira cornstarch, na wekira cornstarch igakara gintu ta kiu. Iye completely coated, completely coated. Tia completely coated, ririkana maguta jetu tugwikira 3/4 full a pan kuringana na the size of your pan kana of your skillet. Na cornstarch ni itumaa ikagwatana bwega uu. Nandi turenda maguta jetu jaya bwega, jaye na jaya, mutegeri wetu, ngakwonia step iu ingi. Riria ukuruga irio biria uku deep fry, mutegeri wetu, karagia the handle ya pan ikethagirwa iri rutere rwaku, nontu no uthithie kiria gitagwa accident in the kitchen, ukaringithia kidogo. Kwoguo ugeka handle kuraja buru na mwiri jwaku. Bwega, bwega. Jagwata mwanki bwega, mutegeri wetu. Jukia nyama ciaku nandi. Jukia, ririkana nyama ii yetu, it's well seasoned. Ina kila kitu. Jukia nyama ciaku. Turenda kuthithia nandi some deep frying. Ndakuthithia deep frying. Angwenda ciithirwe itigwatene mono, ithirwage kamwe, kamwe, kamwe. Ikio kwona ngikira uu mutegeri wetu. Deep fry nyama eku. Mwange iye golden brown, na tutikwenda ita any kind of juices. Ingredients bii bietu bionthe itukwenda biithirwa bi completely sealed inside. Completely sealed. Na ukamamaniria mono. Ciikire kando kando, ukenda cionthe cia independently. Ririkana, i sweet and sour. Kana i sweet and sour. Na nontu bwa cornstarch, kinya njara ciaku obviously i very sticky. Obviously i very sticky. Turenda ku brown nyama cietu, twi brown, ithirwe ina beautiful brown color. Our pork. Ngwitikia mutegeri wetu ni ukwona uria nandi itite na mbere bwega, na igikaraga rangi mzuri, karangi mzuri ka brown. Na wekira magutene, ukenda iya for a long time, ikaya na ndagika uu 3, just 3 minutes, nontu nyama yetu itiraya, igeta ki process ingi o tu. Nyama yetu i brown bwega. Nyama ke brown bwega. Na mutegeri wetu, ukauma au uri, nyuma ya ndagika intare itwijite kwona twathiria deep fry, ni atia tukathithia nyama ii cietu. Ibwega. Ingukugwata ugeni o kairi, mutegeri wetu, na ingwirigira uti ukari ugwita kuraja, na uria umba kwithirwa akwija o nandi, atujoini o thaa iji, batwi turiruga narua. Sweet and sour pork, na niyo iu nandi tukari tugwikira ki maguta. Tegera mutegeri wetu, ukeja umitegera, nukwona uria ithongomere. Indi itathiria process ya kuya, itiraya buru. Ririkana nyama i lazima uruge igita riraja, at least ithaa 1 kana ndagika 45. Nandi yetu yaya ndagika 10 aki. Rita nyama yeku kabisa, no drain buru buru maguta jonthe. Ukethirwa wina makaratasi jangi twitaga ja kunyihia maguta jario, no unyarie maguta kana ukanyaria uju nkunyaria, u make sure ukunyaria maguta jonthe. Drain off maguta jonthe. Umi drain kabisa, ithirwe itina maguta at all, at all, at all. Kabisa, na niyo iu nandi ija wikire ki dish yeku, nyama yetu iri au. Bado ina procedure ingi ya gwita na mbere. Maguta jaria utumira, mutegeri wetu, ugeka kuraja kidogo na ugwe, nontu ririkana maguta jau jetu jena mwanki. Ugeka kuraja kidogo. Mutegeri wetu, no twite na mbere na kuruga nyama cietu. Nyama cietu itiraya bado. Ririkana i nyama cietu cia ngurwe, tayo sweet and sour. Sweet and sour. Nandi ki sufuria mwanya uu, jukia runji glass 2. Glass 2, gatuthime ruru cia runji. Jukia two glasses. Jukia two glasses of water, cold water. Ujukia runji, mutegeri wetu, jukia cukari nandi. Ndibwirire baria bendete into biria biina cukari inyingi, narua niyo ntuku yao. Cukari yetu, indi batu utikira, ukenda inyingi kinya ugekira full cup, itina problem. Indi batu iga twite na just a half. Ikira cukari ki runji rwaku. Ikira cukari kabisa, half a glass. Orikia gwikira cukari yeku, mutegeri wetu, ki runji rwa mpio, ija wikire ketchup. Ketchup niyo inusu gikombe. Tiuririkana i sweet and sour. Bii bionthe nukwona ta ketchup imuri aki, cukari imuri aki. Biu bionthe is into very sweet, very, very sweet. Tiu ketchup yeku. Alafu nandi uriuria inaa sourness ikauma, uriuria inaa ng'ana ikauma, ng'ana ni utiji, iji ni apple cider vinegar, nayo kinya yo ing'anene o uu, na ketchup, niyo iu. Ikira unganie, unganie. Na ukirita biria bionthe utiutumira, biria bina ruko ugeka gi sink. Arafu ukayukia gachumbi kanini this time, ga gutaste aki, gachumbi tu kidogo ga gutaste. Gachumbi nako, just ka teaspoon. Yukia, wikire riko nandi. Ekari uu. Wikire riko, gwatie riko riaku. Mwanka itheruke. Mwanka runchi ruu rutheruke. Na cukari igwatanire, na igwatanire na ketchup, igwatanire na chumbi, igwatanire na apple cider vinegar. Twiki procedure e kuruga sweet and sour pork. No turuge mucere jwetu nandi, mutegeri wetu. Ririkana, nyama ii cietu turiria na mucere. Na ririkana, twaugire ki mucere glass 1, uritumira runji glass 2. Jukia sufuria ingi niyo. Jukia tuguta tu kidogo tu, kenda jukagwata nthiguru, just a little. Kidogo sana. Turenda kuruga mucere just jwa kawaida. Kidogo tu. Mucere jwa white. Ririkana iturugite pilau, tukaruga mbiliani na tukaruga vegetable rice, nandi this is boiled white rice. Kira kidogo. Menyeria gutumaira runji rwa mwanki. Na runji rwa mwanki karutuma ngugi ikautha. Karutuma ngugi ikautha. Mucere jwetu i gikombe 1 nandi turita 2 cups. Menyeria gwikaira runji rwa mwanki riria ukuruga mucere, nontu kana kinya riria ukuruga irio bionthe, nontu bwa kwithirwa wina mbui, irio biaku bikaya na mbui, na uga save time. Muchungu augire, "Time is money." Thambia mucere jwaku, mutegeri wetu. Mucere jwaku jwithirwe jwi clean. Mucere jwithirwe jwi clean. Na mucere jwaku ririkana ni withiritwe jutarite, jukethirwa jutina thina iriku kana iriku. Antu baria baingi ibendete kwithirwa bagikaira chumbi kidogo kiri white boiled rice, mucere juju wa kutherukia, kachumbi kidogo ga gu taste, kana ukaruga iri kari o uu, nontu stew kinya yo wina chumbi. Nandi au mutegeri wetu i optional. Mucere jwetu tukaruga jukari o uu. Mutegeri wetu, ririkana, runji rwetu itwikire riko. Na runji rwetu irururu irubati kutheruka, rutheruke, rutheruke mwanka biu bionthe twikire bigwatanire, na bikigwatanagira uu, mucere jwaku naju jutheruke. Mucere jwa kutherukia juti mantu jamaingi, juti mantu jamaingi, no uu jukitherukaga uu, garo turuge kunde yetu. Narua ndirenda turie kunde iri yonga. Kunde yetu itingii. Na riri ukugura vegetables kana ugutua mundene, mutegeri wetu, kunde yetu, gitanga nyanya eku. Turenda turuge kunde iji. Nuririkene biria wikire rutere, tayo gitunguru na celery kana spinach na hoho. Ii no twambe twike kando. Twambe twike kando kenda tu prepare. Tu prepare. Tu prepare kunde. Ki riko riaku, mutegeri wetu. Tuthithie nandi kunde. Kunde, turimiruga uju, twikire maguta kiasi, mafuta kiasi tu, kiasi tu, kiasi. Itunyani tukai, na tutikwenda irio bietu bithirwe bina maguta jamaingi. Tunyani kidogo sana. Sufuria igwate mwanki. Sufuria igwate mwanki. Na ririkana, biria bingi wikaniririe runchi rwetu irutherukire, ruria twikire into bia kuthithia pork, na mucere na juju wetu no jwitite kuya. Nandi mutegeri wetu, runchi ruria rwatheruka, ukajukia inanasi rietu kana pineapple chunks, na icio iji, na uunganie amwe na runji rwayo. Pineapple chunks ciiku gi supermarkets, na iu nandi ciiku freely everywhere, guti supermarket wita ukaga pineapple chunks. Ungania kinya na runji rwacio. Jukia nyama iria cietu nandi. Ungania nyama yetu, arafu ujukie matunguru na hoho, biria bingi urugire nabio unganie, bionthe unganie amwe. Ungania amwe bionthe. Ungania amwe nandi ukunikire, kenda nyama yetu ya nandi ndagika ingi iti nyingi mono, ndagika u 15 nandi, nontu nyama iria ni ikwija ijite. Nyama iu ikiijaga o au na mucere jukiijaga au, mutegeri wetu, gatuthithie kunde. Kasufuria yetu igwate mwanki kiasi, igwata mwanki. Bibi bio tugekira mbere. Turenda kunde yetu ithirwe iri na taste inthonki. I very tasty. Na nyama cietu nacio ririkana iciitite na mbere na kuya. Turenda runji ruu rutheruke, rutheruke rutigwe uu nusu, rutigwe uu kanusu, nandi nyama cietu ikethirwa cii tayari kabisa, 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 kabisa. Jukia gitunguru na nyanya. Jukia gitunguru na nyanya. Ndatumira gitunguru kanusu nontu kinya kunde yetu i kidogo sana. Ririkana turithiria sweet and sour. Sweet and sour pork. Njira ing'eni ya kuruga nyama cia ngurwe ikethirwa ciina murio na ng'ana at the same time. Ki antu bamwe kinya bongaira kinya njini ki nyama iu, ikethirwa cithongi bwega, turiruga gitunguru gietu kie na nyanya cietu cie buru. Mutegeri wetu, gacumbi igakwongera ga taste. Gacumbi kidogo ya kuongeza taste. Cumbi i optional, nontu bwa gu taste, turuge nyanya ii ithire. Turenda kuruga very tasty, very tasty. Gakunde kena taste inthongi. Nyanya na gitunguru aki bio biri aja. No wongere kiria kionthe umba kwithira wina kio nyomba. Ti lazima uruge gitunguru na nyanya aki. Gikunde. Kunde yetu i very tender, very fresh from the shamba. Very tender na very fresh. Very tender. Mutegeri wetu, ukauma au uri, itwijite nyuma ya ndagika intare, twone uria irio bietu biitite na mbere. Ibwega.